pausa, ¿oíste? No, no viene de pausa. Vamos a verificar ya atrás. Sácate la chancleta. No hay nada, no hay nada, espera. Se escucha por ahí, chamo. Se escucha cerquita. Se escucha como está caminando en la escalera. Sí, chamo. ¿Qué será? Chamo, qué lo que era. Yo voy a abrir la puerta. Bueno, con Dios por delante, Dios por detrás. Yo quiero ver qué es eso. Porque yo estoy en mi casa. Shh. 5 minutos para ver si escuchamos el sonido. Espérense. Ven, no te rías. Viene de allá arriba. Se escucha. ¿Qué es eso? ¿Qué será eso? ¿Qué será eso? Se me da allá arriba. Se escucha allá arriba. ¿Será que un dueto está raro, chamo, allá arriba? Puede ser. Hay un espíritu está raro. Sí, porque yo estaba durmiendo y algo me estaba apretando en la cama toda la noche. ¿Será que vive allá arriba? No, puede ser algo raro en la casa que vive allá arriba. Sí. Está habitando allá arriba. Puede ser. Y ese ventana está abierto, chamo. ¿Cuál ventana? El hueco arriba, ese hueco. Sí. Yo te estoy diciendo, puede ser que vive ahí. Entonces vamos a subir para mirar. No. Vamos a darle. Es que está tarde, manito, la gente está durmiendo. Para que escuchamos un ruido raro y salimos corriendo y la escalera es de madera. ¿Entiendes? No tenemos arma, no tenemos machete, no tenemos cuchillo, nada todavía. Pero viene de allá arriba. Viene de allá arriba, ese es el problema. Hay algo allá raro. Hay algo raro, chamo. Yo siempre escucho ruido. Y alguien viene. No te escuchamos. Bueno, yo voy a cerrar la puerta. Aquí nada se puede meter porque esa casa es de bendición. Y nosotros somos nuevos en ese apartamento aquí. ¿Entiendes? Puede ser que haya algo raro, no sé. O puede ser que haya algo raro vaqueando nosotros. Porque a veces yo estoy durmiendo ahí, algo viene y me aprieta. Porque el pana mío se la pasa trabajando y va. Mi gente está claro, yo soy Ángel y el pana mío que está grabando es Ricardo. Entonces suscríbete en el canal, dale a la campanita por favor que lo necesitamos. Humildamente, ¿entiendes? Nosotros somos jóvenes, no hacemos nada malo. Somos Rastafari, ¿te escuchamos? Entonces dale a la campanita, suscríbete en el canal. Esa vaina. Espérate, ¿cómo así? Yo escuché algo raro. Están tocando la puerta. Vamos a salir de nuevo. Dale pausa al video. Mi gente, yo voy a salir allá afuera de nuevo para vaquear. ¿Qué es lo que hay en esa casa? Pero no quiero subir la escalera para no incomodar a los vecinos porque están durmiendo. ¿Te escuchado? Yo te voy a verificar porque tengo un barullo extraño. Daí eu fico durmiendo, tengo un negocio, fica ahí.
sei o que é isso. Vamos verificar. A gente vai abrir a porta agora. Eu digo. Aproxima la cámara. Aproxima la cámara. Mierda, loco. ¿Qué pasó? Ah, no. Esa vista que está ahí, ve. Espera. Pero no hay nada aquí. Se escucha como un Verga, ese ve está allá como rojo, como candeloso, ve, chamo. ¿Qué es eso? Ve eso, ve. ¿Qué ve está eso allá en la ciudad, chamo? Que está como rojo, no sé, están que se están sacrificando, ¿será? Yo no veo nada, man. Chamo, allá, ve allá. Ah, Ve. sí, está rojo. Está rojo, chamo, se ha pegado. ¿Qué es esto? Está todo frío. Está frío. Mi gente, esto es raro. Graba aquí, manito, grábame aquí. Bueno, no tem nada. A gente tava gravando o vídeo lá dentro, né? Daí a gente fica escutando barulho estranho. Daí eu saí pra dar uma olhada pra ver, mas não tem nada. E tem alguém que tocou minha porta. Cu. É muito estranho. É muito estranho, daí eu vou ficar bem esperto. Pra não acontecer nada errado aqui. En un carro. El DH. A gente vai entrar lá dentro. A gente vai dormir. Eu não vou dormir, eu vou ficar até amanhecer, né? Pra gente escutar. Qualquer coisa a gente avisa, pessoal. Comenta, se inscreva no canal. É muito importante pra gente, tá? Pessoal, muito obrigado se você tá assistindo o canal, se você tem bom coração. É bem fácil se inscrever no canal, tá, gente? A gente vai entrar, só que eu não vou dormir. Vou ficar bem ligeiro, porque eu tô escutando barulho estranho. Eu não gosto de barulho estranho. Eu não gosto de barulho estranho, entendeu? Eu não tenho medo de demônio, dessas coisas, coisa ruim, não. Tem que encarar, né? Tem que encarar pra ver o que tá acontecendo. Só isso. Tchau, boa noite pra você. Dorme com Deus e Deus abençoe.